Гьуьрметлу тамашачияр, ингье КВН-дин къугъунрин вахтни алукьнава. Къенин йикъалай гатӀунна пуд йикъан къене Ибадуллагь Тагьирован тӀварунихъ галай культурадин маканда алай йисан КВН-дин финалдиз экъечӀун патал сифтегьан къугъунар кьиле фида. Жегьилрин ва школьникрин арада еке интерес авай и къугъунар районда тухуз гзаф йисар я. Къенин акъажунра Агъа СтӀалрин, Агъа СтӀал Къазмайрин, Шихидхуьруьн, Зизикрин ва Сардархуьруьн школьникри чпин алакьунар раижна. Къенин хъсан командаяр хкягъунин тур кьве конкурсдикай ибарат тир. Школайрин шадбурун ва кар алакьдайбурун командайри Дагъустандай хабарар гьаюна ва музыкадин Дагъларин авазар конкурсра чпин устадвилер къалурна. Юкьван школадин команда, буюр сегьнедиз. Приветствие команды Дагъустандай хабарар. 5 минут. Чи команда. Агъа СтӀалрин кьегьалар. Чи девиз. Чи районда пуд СтӀалар. Чи ватан я Агъа СтӀалар. Гьа СтӀалрин аялар я. Сифте чка кьаз кӀанзавай. Чун Ниткентдин кьегьалар я. Я кьегьалар, бес дуьньяда вуч хабарар ава, э? Гьикӏ вуч хабарар, э? Ваз хабар авай тушни? Дагъустандиз 100 йис хьанва. Яда, яда, бес икьван гагь Дагъустан инавай, э? Яда, икьван гагь чи дагъвияр тир. Гила, гила, чун Дагъустандин республика хьанва. 100 йисарин асир я вун, Дагъустан. И дуьньядиз машгьур я вун, Дагъустан. Ви чилерин девлетар чаз пара я, ви халкьарин гьуьрметар чаз пара я. 100 йис тамам хьайи сувар кьиле ава, мярекат я еке тир чаз, Дагъустан. Гзаф хьурай мад 100 йисар дуьньяда, Дагъустандин ислягьвал гваз гьамиша. 100 йис? Я, дугъриданни, чун Агъа СтӀалрин кьегьалар тушни, куь алтӀушди кьейида? Бес чи СтӀал Сулейман бубади кхьей шиирар квекай тир? Халкь азад хьуникай туширни? Нивай лугьуз жеда и кар? Шумуд кардал кӀанзава ви тӀвар, шумуд жуьре ава устӀар, гьам алимар, гьам шаирар, чун гьабурун цӀерер, кьегьалар. Сагърай чи Агъа СтӀалар! Бес муаллимди чуьнна гьина чир хьанида? Нана, жуьре чуьннар чуьнна. Я, алтӀана мазит. Яда, акъваз, яда, акъваз, зи рикӀел хтана, математикадай чи гена мад тушида сувар, э? Акъваз, яда, акъваз, математика гьич. На маса предметрай гьикӀ ахкъузайди я? Гьа, бес гила чи килигда ман, инал алай муаллимри чаз вуч тарс чирнаватӀа. Яра, гьа са гагь минихни амай чида, квекай митӀи жезвани абур? Акъваз, акъваз, чна суалрин кьиле тухузвайди я. Коронавирус лугьудай цӀуьркьуь авай вахтунда. Им вуч лагьай гаф тир, а? Им са лагьай четинвал тушни чи кьегьалрал дуьшуьш жезвайди? Акъваз, акъваз, мад вуч четинвилер хьанай кьван? Вуч лагьай гаф я, мад вуч? Вуч лагьай гаф я, мад вуч азар, рикӀел хкваш, вабадин азар акъатай заман. Гьа, яда, идан лагьана гьа, вабадин, мабадин, ибуру вуч азарар я, са азар куьтягь жез, са азар гатӀунна, са чандани алтӀ чеб кьей турда чка. Азар тушни ватандин чӀехи дяведин йисар? Вирибурухъ галаз санал Агъа СтӀалрин кьегьалрини душмандал гъалибвал къачунай. И кӀвалах чавай квелни тестикь ийиз жеда? Бес чи хуьруьн кӀунтӀал алай обелиск, анал алай 200 тӀвар квез затӀни чизвайбур тушни? Акъваз, акъваз. Къвани чидай магазин къвалахъ галай обелиск я. Агь, яда, вазни вахт жагъана, куьдед магазинди реклама гудай. Коронавирусни гьахьтин женг чӀугуна кӀанзавай азар тушни? Бес гила чна вуч ийизвайди я? Ам чна гьикӀ михьзавайди я? За лугьуда, гьиназ гъиле авай кьул? Ингье икӀ. Яда, яда, акъваз, яда, акъваз, чунни михьмир вуна. Им акӀ, вахъ михьи чка кумача къведай хулаз лукӀ хьана барцӀаг. Яда, акъваз, яда, акъваз, на вуч сада куларал вирусар михьиз, яда, куларал вирусар михьиз жедайди яни, яда. Вакцина яна кӀанда, яда, вакцина. Жуьре чна куьне янани вакцина? Я кьегьалар, Нариман Шамсудиновича яна жа вакцина. Яда, вун секин хьухь, вун секин хьухь. Яна жеда, вири вичин заместителарни кӀватӀна, раб янавай шикил ава Инстаграмда. Вакцина вучиз яз, вакцина туш, рапункай кичӀе я за. Яда туш. Яда туш. Нубатдин команда язва чи Шихидхуьруьн юкьван школадин КӀеви кӀерецар. Приветствие командадин. Дагъустандай хабарар. Квадар я! Гьихьтин кӀерецар? КӀерецар я лап вири, дибишнавай гуьнейра, мирим хьанвай чун вири, КВН-дин гайра. Я, Бурхан, тарсуниз фена, зи дистанционный тарсни фена. Къалаква. Ялух кӀватӀана лукӀин жувал. Салам алейк, аялар, куьн ина авани вири? Эхь, четин за чун аваз 10 минут я, ам куьн геж хьайиди. У, балаяр, зи Wi-Fi чӀур хьанвай, са кӀан тарсуниз къвезвачир. За квез кӀвалин кӀвалах ганвай тир, Дагъустанкай хабарар. Жагъурнани куьне? Жагъурна. НетӀу, я чан хва, желудок чӀур жеда. А ви рикӀелай, Гьабиба, мне мама сказала не драться лугьуз USB кадан. Вагай за гузва, тӀуьн жезвач. Вуй, я чан диде, USB ва, USB ва. Ингье са хабар. Гьабиб USB-диз хтанва. Вилер тупӀар эцядач, нерхиле тупӀар экъуьрдач. Я тренер, ни гафар за лугьузва, на кьатӀаз лагьа. Вайдач. Чан Гьабиб, чан Гьабиб. Вер гилада зи любимый я. Са сефер за вун ягъимаз, за биябур жеда. Мад са хабар. Дагъустандин 100 йис хьана, Сергей Меликов чӀехиди хьана, лезги я, лезги. Я лезгияр, кьуд куьр квад кьунвай дипломар винда са кӀвалах жеда? Норильскидай хабар. Дагъустандин гадайри ясдиз килиг туна пул авай сусар кахсузва. Дуьз я ман, телефондиз пул ядай кас. Дуьз я. Махачкъаладай хабар. Шегьердин рекьин къерехра кьуьзуь къариярни никӀер гваз балун базарда ацукьнавалда. Ван хьайивал, зирзибил артух хьунивай маларик нек бул жезвалда. НикӀер, никӀер. Я къарияр, куь никӀер свежияр яни? Чаруш, иш зи нек жу. Зи нек аку. Къенин мусатӀин хьанвай свежий иер нек я, идан нек накьван мусатӀин хьанвай свежий нек туш. О, вагай лугьутӀан чаз жазачир. Бах, я чан бах, и аялар гахчуна ина гьатнавайни. Гьа, квез ина гьатнавайни буртӀа. Вири кӀвалахар коронавирус паталай хьанвайди ман. Вири дуьнья зи гъиле ава, гила Дагъустанни зи гъиле хьанва. Гьазур жезва чун кьвед лагьай номинациядиз, музыкальный конкурс. ТӀалабда Агъа СтӀалрин юкьван школадин команда. Ох, чан вахар, рикӀ галат хьанва, куьн гьикӀ ава вири? Ох, чан вах, гьа са гьал я чунни, яшар гьелекзава хьи. Чан вахар, ша чна дарих тежервал са мани лугьун ман. Зун къизилгуьл тар я, вахар, магьи дилбер чан. Цуьк ахъайна бегьерда гай, магьи дилбер чан. Зун къизилгуьл тар я, вахар, магьи дилбер чан. Цуьк ахъайна бегьерда гай, магьи дилбер чан. Зи рикӀикай низ хабар я, магьи дилбер чан. Чайдиз вегьей лимон хьиз хьай, магьи дилбер чан. Зи рикӀикай низ хабар я, магьи дилбер чан. Чайдиз вегьей лимон хьиз хьай, магьи дилбер чан. Кье, вахар, Сефи завай къайи рагъ кинодиз килигун хьана. Яргун атан ярмитан юзухдиз зун кана хьи. Акуна, чан вахар, акунва. А кинодиз тамашайла, зи рикӀелни жегьил вядеяр хтанва. Ух, чан вахар, де гьакӀ ятӀа, ша чна са кьуьл ийин кван. Эвер гузва чна Сардархуьруьн школадин командадиз, буюр. Эхиримжи вахтара чи райондин 100 йис хьуниз килигна, районда гзаф мярекатар кьиле физва. Гьайиф хьи, абур чаз вердиш къайдада ваъ, дистанционный къайдада физва. Гьуьсейн муаллим курортдиз финиз килигна, чи конференция Насир Аминовича тухузва. Насир Аминович вичин кабинетда. Ша, ша, ахъайзава. Вахъ геж хьана хьи, уже гатӀундай вахт хьанва. ГатӀуй, гатӀуй я. Гьуьрметлу коллегаяр, Дагъустандин 100 йис хьуниз килигна, заз къе са гъвечӀи конференция тухуз кӀанзава. И конференцияда заз пуд хуьруьн школайрин директорриз гафар гуз кӀанзава. Сад лагьай школа, Сардархуьруьн школадиз, Асадуллагь Данияловичаз. Чухсагъул, чухсагъул. Инал яш хьанвай инсанар атанва. Абур чпи кьуьлиз кӀанзава лугьуз. Чухсагъул, чухсагъул, гзаф бегенмиш яз ихьтин мярекатар. Гила заз гаф гуз кӀанзава кьвед лагьай школадиз, Шихидхуьруьн школадиз, Раида Сабировнадиз. Чухсагъул, инал чи агьалияр атанва, абуруз квез са бицӀи мярекат къалуриз кӀанзава. Буюр, килига. Чухсагъул, чухсагъул, гзаф хъсан жезва. Гила эхиримжи школадиз гаф гуда за. Агъа СтӀал Къазмайрин школадиз, Жебраил Аслановичаз. Квез хийирар хьуй, исятда чи спортсменри квез акъажунар къалурда. Исятда сегьнедиз эвер гузва Зизикрин юкьван школадин командадиз, гьазур жезва Шихидхуьруьн юкьван школадин кӀеви кӀерецар. Дагъвийрин кьуьл. Квез салам алейк, эдан, куьн вучиз ацукьнава, куьне кьуьлер вучиз ийизвач? Куь мехъерик атанвайди я, тахьайтӀа кьейи чкада, къарагъ кьуьлерив. Кьуьлер вуч тирбур я, чавай кьуьлер ийизвач. Къарагъ фад са куь руфариз вегьидалди. Кӏвачерал гвер квай, абур гвер. Исятда чна эвер гузва Шихид хуьруьн кӀеви кӀерецриз. Буюр. Квез виридаз салам алейк. Къе чаз мани, къе чаз Дагъустандин халкьарин манийринни кьуьлерин сувар я. Where are we? Научно на? Акъваз, акъваз, яда, ада суал тир гайиди вун. I am ex-president USA, Donald Trump! Я Трамп халу, ви ина вуч авайди я? Зун иниз манийрин суварик атанвайди. Буюр, чи гьуьрметлу мугьман, чаз мугьманар пара кӀан я. Лезги халкьдин мани. Авар халкьдин мани. Дарги халкьдин мани. Wonderful! Beautiful! I love you, Дагъустан! Король лезгинского диско! Кумук халкьдин мани. Ихьтин викӀегь дагъви халкьар авай куьне, Россия дамахзавайди. Азмари, школа гьазур яни? Буюр. Оф, карантинда ацукьдай кьван къекъвезни жезмач. Квез зи чӀалан хийирар, гьуьрметлу дустар. Куь фикирдиз дагъларин халкьарин кьуьлер ва авазар. Сад лагьай нумра: коронавирус акатнавай билдир-биневша. Чухсагъул, балаяр, баркалла. Кьвед лагьай нумра: еке кахкуз такӀан жинжал. Килигай куьнни сара, гъвай чунни. Руководителар командайрин, гьуьрметлу аялар, заз ина аквазвайвал музыкальный конкурс. Авазва аялри содержание манийрин туькӀуьрнава, тематикадихъ галаз кьадай. Но аялри чпивай гьам чал дуьз агакьариз жезвач. Это КВН. Юмор бес жезвач аялриз. И лагьана кӀанда, исятда инал выступать жезвай гзаф командаяр школайрин 11 лагьай сеферда я ман сегьнедиз экъечӀнава. Балаяр, КВН им юмордихъ галаз связанный я ман. Юмор авачир вахтунда гьадаз гьахьтин тахсир гузвач чаз. Выражение лица, да, эмоциональность, эмоции, мимика, движение, синхронность, командное выступление. Ихьтин кӀвалахар са бязи командайра чаз акунвач. Юмора просто нет. ТӀалабда инал чакай бейкеф тахьун. Юмор музыкальный конкурсда чаз акурвал исятда приветствиедихъ галаз сравнивать авур вахтунда лап тӀимил я и лап агъузни я. Къиметар эцигнавайди я сравнение, вири командаяр выступать хьайи вахтунда, тӀалабда жюридивай къиметар гун. Агъа СтӀалрин юкьван школадин команда, къиметар. Кьвед лагьай команда тир чи Сардар хуьруьн юкьван школа. Сардар хуьруьн юкьван школа. Пуд, кьуд, кьуд, кьуд. Пуд лагьай команда тир чи Зизикрин юкьван школадин команда. Кьуд, пуд, пуд, пуд. Кьуд лагьай команда тир Шихид хуьруьн юкьван школадин команда. Къиметар: кьуд, кьуд, вад, вад. И эхиримжи команда тир чи Агъа СтӀалрин Къазмайрин школадин команда. Кьуд, пуд, кьуд, кьуд. Гьуьрметлу балаяр, къенин чи иштиракчияр, командаяр, гьуьрметлу командаяр гьазурнавай руководителар, гьуьрметлу жюри. Заз сифте нубатда чухсагъул лугьуз кӀанзава къе и чи командаяр гьазурна, и сегьнедиз акъуднавай вири чи школайрин коллективдиз ва школадин руководстводиз. КВН лагьана кӀанда, им къугъун я. КВН-да сад лагьай ихьтин критерий чна жюриди къимет гудай вахтунда юмор къачунва. Гьадахъ галаз сад хьиз и КВН-дин къугъунар чна къимет гудай вахтунда артистизм къачунва аялрин, оригинальность выступления. Гьелбетда, тема хуьн, Дагъустандай хабарар тир чи къенин КВН-дин тема. Аялри чпин сад хьтин форма къачунва, динамичность выступления, музыкальное оформление номера, соблюдение регламента. Ихьтин критерийрай чна къимет гана вири командайриз. Лагьана кӀанда, чна инал гьахьтин замечаниярни авунва командайриз, гьи къайдада чпин выступленияр гьазурдатӀа, мад чна замечанийрал исятда чун акъваздач. Заз лугьуз кӀанзава къенин чи жюриди чухсагъул, къимет ганвайди дуьз, тӀалабда и жюридин къиметрихъ вирида ихьтин садвал гун. Да, и сад лагьай команда тир чи Агъа СтӀалрин юкьван школадин команда, сегьнедиз экъечӀнавай. И командади къачуна общий балл 38 балл, им чна средний балл акъудай вахтунда ибуруз хьанва 9,5, кӀуьдни зур лагьай гаф им, 9,5 балла. Кьвед лагьай команда тир чи Сардар хуьруьн юкьван школадин команда, общий балл хьанва ибуруз 28 балл, акъатнава средний балл 7. Пуд лагьай команда тир чи Зизикрин юкьван школадин команда, акъатнава общий балл 26, а средний балл 6,5. Кьуд лагьай команда тир чи Шихид хуьруьн юкьван школадин команда, акъатнава 38 балл, хьанва средний балл 9,5. Вад лагьай команда тир Агъа СтӀалрин Къазмайрин юкьван школадин команда, хьанва чаз общий балл 31, средний балл акъатнава 7,75. Къенин нетижаяр кьур вахтунда чаз чизва зонада чи жюридин къимет гуналди, гьабурун решенидал финалдиз акъудна кӀанзавай тир чна са команда. Но и жюриди къимет гайи вахтунда къе кьве команда акъатзава финалдиз. Ашагастальская школа и Шихкентская школа. Кьвед лагьай чкадал хьанва чи къе Агъа СтӀалрин Къазмайрин юкьван школа. Пуд лагьай чкадал хьанва чи Сардархуьруьн ва Зизикрин юкьван школа. Чухсагъул, агалкьунар хьуй, финалдиз акъатнавай командайривай тӀалабда, командайривай кӀвалах авун чпел авай гъалатӀар арадай акъудун, сагърай куьн вири.